Ya kali ini Bapak RW yang minta lagu Stambul Bujuk ya. Iya kali ada yang minta lagu kita puter. Iya alhamdulillah ya teteh. Pak RW yang minta lagu Stambul Bujuk, Bapak ini supir juga ya, Bapak RT. Gue udah naikin rok. Apa diperosotin lagi. Udah teh jangan dihitung buat saya lah. Bapak RW yang punya Stambul Bujuk. Peti supir. Kita bujuk-bujuk Bapak RW yuk. Supaya dia nurut, supaya dia mau, supaya dia keluarin. Setulu, Bunda Sartika Dewi. Saya Bang Endang. Kalau kita dengar lagu Stambul mau macul-macul kemana pelataran sudah terang. Bener Bang. Kita mau nyusul-nyusul kemana, kita punya laki udah diambil, punya laki udah pindah orang. Kemana? Yang minta lagu Stambul Bujuk Bapak RW, hayo ah naik ke panggung. Kalau Bapak RW nggak mau naik ke panggung, saya mau taikin. Mau? Siapa bilang nona tidak disayang-sayang Bapak RW? Ini teteh namanya siapa? Malah, alhamdulillah. Kalau saya cari-cari Bapak RW buat teteh malah yang baik hati budinya. RW. Aduh teh malah dari malah, aduh saya. Ya dari sawah memang sekali datang. Bang Endang, kalau begini enak kalau saweran banyak. Hari Senin besok cepet. Pak RW, jangan malu-maluin. Penyanyi udah gak ada giginya, Pak RW. Rayu-rayu Pak RW buat besok hari Senin setoran. Lah iya. Kalau nggak dapet saweran besok saya diudak-udak sama petugas. Kalau bakar dupa, Bapak RW bau setanggi. Jadi Bang Ardi mah suka begitu. Kalau sudah lupa sama Bang Endang yang punya grup 7 saudara. Lenongnya, organnya ada. Penyanyinya gila. Mudah-mudahan. Penyanyi gambangnya geblek ya. Saya bilang dengar suara. Terima kasih buat Bapak Panti Supir. Aduh dete malam. Aduh sayang. RW. Ya riang riang. Pak RW. Aduh Pak RW. Gula hijau Pak RW. Kalau yang gula hijau. Aduh sayang jatuh di sana Pak RW. Aduh Bapak RW, diamlah diam. Aduh sayang. Gimana? Merokok lagi. Diamlah diam. Sayang dulu. Kalau jodoh masa kemana? Udah Bang, jangan ditukerin Bang. Ada 10 lembar gak udah. Apa Bang? Mak, Mak ngebujuk-bujuk Pak RW buat setor yayasan. Lu jangan malu-maluin kata orang sini. Bang. Coba bujuk-bujuk buat DP PCX. AA, namanya siapa? AA. AA. AA Mbe. AA Panji. Aduh ganteng namanya ya. Pak RW namanya Sampan. Hah? Bapak Haji. RW Belitung. Jauh amat ya RW Belitung. Kalau gelap mesin Bapak RW Belitung. Kapal udara. Mak, Hah? tanya dulu namanya Pak RW apa? Jangan Bapak sebut-sebut RW aja. Bitung. Lu mah torek. Bukan begitu. Udah Pak RW pengen saya mah penyanyi gambang nyawernya cepet-cepet. Ada 10 gak mending aja. Hah? Kalau saya tidur mendusin Bapak RW Bitung pada joget ke sini rame-ramein biduan. No, Pak RW no, Pak RW no. Ya Ringo mau digeroyok, digeroyok. Biduan dirame-ramein bengkak. Saya bilang Bapak RW, aduh sayang dengar suara. RW. Aduh Bapak RW Bitung, dari mana? Aduh sayang. Dari mana? Lah iyalah kata saya mah gocap. Kabongan. Nyawer biduan 2.000 ini mah beli terasi 2. Suaranya kayak Amsani. Iya emangnya sama ya bang ya. Pak RW ke Dio ngapa? Biji timbul sayang di sela-sela peti Bapak RW. Ini nyanyi mati-matian harapan besok hari Senin. Jangan malu-malu juga apa pimpinan. Kalau lagu Stambul buat Bapak RW, saya bilang.